Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat nga subscribers kan viewers. Intayo man denggan iti may nga testimonyo. Iti nakaskas daw apa nakabalbaliw iti may sa akabsat nga nang panunutan kat kasla nga imposible nga mapasamak. Dagiti mabuyayo nga pictures kan videos kat naaramat laeng akas ilustrasyon. Awan ti pakainaigan na daytoy iti maseknan. May saak nga kabsatyo nga naiyanak iti basit a lugar dito'y Kailokwan, nga haankon nga inaganan. Ngam ti parientes ko kat DJ bagbagada nga full-blooded igorot. Naiyanak iti Cordillera ti parientes ko, ngam haan nga bimayag kat gimatang datilote ije Kailokwan nga isu ti dimakkelan mi. Nagalis kami, gapu iti gulo ije ilimi, nga haan nga malmalpas. Ag-agaw dati lotlote ken sanikwa. Ditoy kami nga lima nga agkakabsat nga dimakkel. Haan kami nga nayanak nga baknang. Marigrigat kami laeng nga pamilya. Manalon iti parientes ko. Gapo ti kinarigat ti biyag, kat naglaylayasak, winukinom kumpurmi tinapnapanak nga lugar, nagrugi idi 14 ti tawan ko, ingga na nga nasurok ti nakibarkada. Tapno agbiagak iti panaglayas ko, kat nasurok ko ti kumkumpurmimet nga trabaho, kasla kuma iti makipurdiya iti taltalon, kano adda iti agpatrabaho iti construction kat iso. Dito'y met nga mapmapan ti alaldaw, kat narugyak nga naadal iti agbisyo. Umuna kat uminom iti arak. Santo agsugal iti baraha. Santo naadal ko, ti agusar iti marihuana. Kadito'y nga lugar nga napanak nakitrabahuan, nga may nga probinsya ti Cordillera. Kat haan unay nga matiliw ti agusar ti marihuana, idi tawan nga 1991. No adabasit nga masweldok idi, kadagitoy nga nakitatrabahwa, kat apan ko igatang iti arak kuno marihuana. Haan nga namamuan tinaganak ko daytoy, takum kumpurmi ti ayayan ko nga lugar. Nagtultuloy daytoy habang maididadanak. Dito'y pay nga narugyak nga sumrak iti maysa nga brotherhood, idi agtawanak ti 18. Tinagbalin nga kakaduak nga membro kat dagiti nangangato nga opisyal, kan ada mabalinda nga tattao. Tigapuna nga nainayonak dito nga grupo, kat tapno adda ti connection ko, iti tattao nga adda sa adda. Tapno man, ada pa kailaw anak nga maaramid nga maikaso kat adda ti mangilaban winumang proteksyon kinyak. Mayat ti programa na daytoy nga brotherhood para iti pangkaaduan dita nga tiyempo. Naglabas pay ti manong nga tawen kat nasarek ko iti maysa agang. Haan nga bimayag kat nainayonak manan, iti may sapay nga gang. Naalaak iti awis ti barkada. Mapmapan iti panawan kat nagpan panunutak. Nagdesisyonak nga rod nga apan agbirok iti trabaho ijay Manila. Addamat dagiti nakitrabahwak, ngam no maikatak wenno haanak nga agbayag ijay trabaho. Kat agsubliak ije dati nga grupo iti gang. At dati tiyempo nga nahayrak ije Manila, iti maysa nga agency iti 2012. Napagasatan akmat kat medyo na nga tumatbasit ti sweldo,
Idi nga aggatad iti 20,000 pesos iti makabulan. Gapu taaddan maigigamak nga kastoy nga gatad, kat naawi sakmanen nga agbisyo. Nakisugalak iti baraha, kan makibulang iti manok nga Texas. Dituyan nga narugyak meten nga ag-aramat iti Shabu. Nagbalinan nga riribok ti biyag ko ijay Manila. Idi kanayonan nga maababak ken naibos iti kwartami gapo kadagiti nga bisyo ket kurang mila nga ilako di service firearms nga ini-issue da kinyami nga usaran mi iti trabaho. Napan nga duwa nga tawan ko ijay Manila kan kastoy tinagbalin nga kabibiyag ko ijay. Di manon titawan nga 2014, kat kapilitan nga nagawidak ijay ilini. Ti makagapo nga nagawidak, kat napaawidak, gapo ta nag-positive act iti drug test, nga inwayat iti agency nga pakitatrabahwak. Gapo garo ditoy, kat kapilitan nga nagsubliak, nga napan nakigapgapas, ken nakiraraep, tapno adda ti kwartak. Ijay nakayanakak nga lugar. Ngamdak sanggasat ta isulat ta ti aramid ko. No adda basit a masweldo ket igatang ko ti pagsigarilyo. Pag-inom ko ken pagsugal ko. Dito'y nga edad kon, kat madlaw ko nga nalaka akon nga agunget. Kan agpupudot akon, kapo siguron ti epekto na iti bisyo kanyak. Kanayon akon nga makiap-apa oray bigbigat. Kat addan itartaray da iti ospital, gapo iti panangbugbog ko. Kaslaak ari-ari idi, ija ayan mi. Isok kinabuteng dak, idi, gapo ti kinabarumbadok. Simikatakpiman ijay nga lugar, kapo ditoy nga aramid ko, nga no panpanunutok tata nga binaliwan dak iti apo, kat pirmi nga nakababain. Nalpas garod ti manungatawan, kat nagsubliak dito'y nagapwak nga probinsya, dito'y Cordillera. Napanak manan nakitaltalon ken nakipurpurdiya. Ito'y ko nga naamam mo iti maysa nga balasang nga isumet tinaasawak. Nagtaltalon kami garod iti manungatawan para iti pagbiag mi. Laksid ti gagat mi nga agtalon kat awan iti naurnong mi takanayon nga mabagyo iti mulmula mi. Gapo ditoy kat handak sardengan dagiti dati nga gang nga nagapwak. Kunada nga, apay gamin, ngagrigrigat kapay lang dita, ngagmulmula, kat mabalin mo't, kumaalam dita iti simple lang nga banag. Agsubli ka kitdi, tas ikatimang ilakad iti dati nga grupo tayo. pirmi dayti nga sulisog kinyak. Ngamhaan ko nga intulok nga maawis dakmanan. Tinaramid ko garod, kat nagsubliak manan ijay Manila, nga nagbirok, itinasaysayaat nga trabaho. Nagap-aplayak mat abroad, katagyaman ak ken manang ko ken bayaw ko. Tanotulungan dak, kat nakatayabak garod akasiman di nga panawan. Ti style ti kontrata, kat mabalin nga agawidak every 6 months no kayat ko. 1 year no mat kayat ko, wano duwa nga tawan.
Kalpasan garod ti manungatawan kat nagawid ak ti Pilipinas tanalpas iti kontratak. Di manon garod iti tawan kat kasapulan nga agrenew ak iti kontratak tapno makasubli ak iti barko iti maikadwa nga termino ti kontratak. Napanak garod manan Manila tapno maiprosesok ti papeles ko. Ngam daksang dasat nga nagpositivak iti COVID. Ti pagyamanak kat haanak nga nagsakit, positive laeng. Nagyanak garod iti Manila, babaan iti accommodation ti agency, nga imabot iti may satawan nga awan iti trabaho. Dito'y mat nga tiyempo, panagyan ko Manila, kat addamat tinag-friend request iti Facebook kinyak, manipod mutla ang Cordillera, nga apagbiit nga kinaayayam ko iti kaubing ko. Nagistorya kami garod ti sitwasyon mi iti biyag. Manipod idi, kat kanayo nan isuna, nga mangibingbingay iti sasao iti apo, babaan iti messenger. Adda iti namingsan nga nagtinawag kami kat ingkararagan daktiman. Idi damo kat kaslaawan lang kinyak. Kanhaan nga pulos nga sumrak kinyak dagijay nga itetext na isu nga inaw-awan ko. Nga mapmapan iti aldaw kat makitak nga dakkel tinaitulong na dagijay bersikulo nga binasbasak. Imbes nga maikaniwas iti aramidak kat malislisyakon gapu kadagijay mabasbasak nga verses. Naadadal ko nga madigayam dagiti inararamid ko. Gapu garod tawan pa'y resulta na diti apply ko nga agsubli kasiman kat nagawidak ijay ili da bakit ko. Dito'y Cordillera idi matla ang 2020. Dito'y matlang di ayan da iti nagtetext kinyak nga nangibingbingay iti sasao iti apo. Di manon ti Domingo garod, kat inawis da nga apan makigimong ijay kapilyada. Daytoy nga kinaubinga. Ijay kapilya, hangko na pupuutan nga sabsabali tinariknak. Napigsamot di electric fan, ngam pirmi nga aglingling etak, hangko maaw-awatan iti marikrik na. Nirugyak garod iti nagbasa, iti nagawidak, kat ti damo nga naiturungak nga binasa, kat ijay Isaiah chapter 55 verse 6 nga kunana. Birukan nyo ti Apo ita tamasarakan pa'y, umawag kayo kenkwana itata asidig pa'y. Kunak ti panunot ko, kasanok nga ta nga birukan ni Yahweh, kat awan mat diti rabaw iti daga. Isu nga dinamag ko day ti kabsat nga nang ted iti Biblia, no kasanok nga mabirukan iti Apo. Kat kunana nga, Masarakan ti Apo, babaon ti panagbasam ti Biblia. Ito'y kon nga narikna iti na isang sangayan nga presensya iti Apo, nga damok nga marikna. Dito'y ko nga narugyan, iti nagpatuloy nga nakigimgimong, kan mas naaw-awatan pa'y iti sasao iti Apo. Inawis dakgarod iti balayda, kat inikanak iti Tagalog a Biblia. Intultuloy ko garod tinagbasa, ditoy nga maaw-awatak iti mensahe na. Sim mabalimatan iti ugalik iti namuak ti sasao iti Apo. Di ay dati nga kinabarumbadok kat napipya nga makontrol kon ingga natatta. Dati kat nalaka nga pumudot ti ulok, nalakaak nga agungat, kan basit lang nga mangeg ko, nga hangko kayat kat agpudot ti ulok, kat makaungetak nga dagos.
Agyamanak iti Apo, tauray rigat tinaglasatan mi nga sagasawa, kathaan na in palubos, ijay nga tiyempo nga subliak ti dati nga aramid ko. Tinatandaanak dagiti sasao iti Apo. Haandak nga binaybayan, ingga tatta, nga nadanon ko tinagabrod kasiman tatta. Nakadanon dito'y ayan ko tatta, babaan iti tulong na, nga oray nagado tinagbasbasulak. Tatta, kat agyaman iti Apo, tatidamdamo nga inted na kinyak kat atidog nga pasensya. Siyak di tao nga awan talaga pasensya na, karon no pumudot iti ulok kat awan iti kabuteng ko nga tao. Pan nakaawat ti blessing nga inted na kanyak. Inakman istoryaan iti maysa nga pasamak iti Manila nga nakasubukan manen iti anos ko kalpasan nga nangnangagak iti sasao iti Apo. Adda di ay maysa nga rabii nga nagiinom dagiti kakadwak nga aplikante. Kat nakalulukat di ruangan iti kwarto. Idi madama nga agbabrushak iti ngipon ko. Kat imunag di may nga nakainom, nga umay manghamhamon. Dakkel ti panagyaman ko iti Apo, taaddan di panagtepel ko iti bagik. Addan di panakaawat nga inted na kinyak. No kumahang kupay nga amamo ti sasao iti Apo, ditoy kat pinatulak ko man daytoy nga tao. Daytoy tawan ato 2021, sakbayak nga nag-flight kat napanak nakigimong. Dagijay dati nga kaininom ko, kat kantsawan dak nga kunada. Talaga ni Pastor sige man ta sekanto timang bautisar kinyami. Ammo dalagarudan nga apanak aggimong, kat isabsabat dati baso ti arak nga itagay ko kano, at dapay mangiawat iti sigarilyo. Kakabsat ko ida, noan tayo kaya kat dawatan tayo ti tulong iti Apo. Kunana, iti 1 Peter chapter 5 verse 7. Itaklin nyo kinkwana dagiti amin apakaringguran nyo, gapu ta ipatpateg na kayo. Anyaman ti pagtengtengalan tayo nga verses kat itakder tayo, tamasubok tayo gayam, nga sublian ti dati nga katatao tayo, karon no nagdesisyon tayo nga agserbi tayo iti Apo. Idi kat uray adu kwartak, awan serbina, tahanak nga naragsak. Puros problema, kan mairaman pa iti daddu mga tattao. Kan uray dakkel kwarta kat apan met iti sugal. Tatta, uray adda pagkurangan ti financial kat iwagwagas metlatta ti Apo. Adda latta dagiti tumultulong kanyak. Idi awan pulos iti bokabularyo nga makonsensya. Tatta, idiin pakawan ko dagiti nga basbasol ko kat palalo nga makalwaak. Gapu iti panakadalos ti Apo kinyak kanwayawaya nga nariknak. Uray pirmi ti bababawi kat hangkon nga maisubli ti napalabas. Ti pagyamana kat pinakawandak iti Apo. Tatak nga maawatan, nga isusiguro, nga haanak nga maysa, kadagiti napatay ti pulis idi. Gapu ditoy nga napintas nga plano ti Apo kanyak. Kayat man iti kabusor nga dadaelan ti biyag ko, ngem insalbarnak ti Apo. Tattapay kat mariknak ti waywaya, taamok nga handak nga baybayan iti Apo, uray sa dinno iti papanak nga parte iti lubong. Kayat kuman, ngalan da iti nga gundaway, nga ibaga kadagiti naganak,
nga may mayat nga irugi tayo nga iyasideg ti karkararwa ti anak tayo iti Apo. Habang ubingda, kan tarabayan tayo isuda, bayat iti panagdakkel da. Dagitimat bumarbarito, denggen tayo ti pamagbaga ti parientes tayo. Tahaanda nga ibaga, nuhan tayo nga pag-imbagan. Kunana iti Proverbs chapter 22 verse 6. Irwam mo ti ubing iti umno adalan, kat uray inton lumakayan, dinanto panawan. Ti maibagakmat kadagiti OFW nga padak, tatakot sardengan dati inlubungan nga aramidan da. Haan tayo man maiwasan iti agkamali, ngamhaan kung nga kumadi ay igaggagara. Nga amula garudan nga madikat aramidan latta, ti kay kayat ti lasag. Riribok ti turong na datoy. Sapay kuma, tada naadalyo dito nga inbingay ko nga testimonyo, tadakkel ti diferensya ti biyag ko idi, kantata nga binaliwan nak ti Apo. Uray asinno katata, kasanuman kadakkel iti basol wenno nagkamkamalyam iti biyag, ket kaya ti Apo nga baliwan iti bigat mo, no lakit di nga ibabawi tayo dagitoy ket mamakawan isuna. Iudik dayti 1 John chapter 1 verse 9 nga kunana. Ngamno ipodno tayo dagiti basbasol tayo, tong palan na ti karina ket aramiden na ti maitutop, pakawanin na dagiti basol tayo, ket ogasa na tayo iti amin a kinadakes tayo. Salamat dito'y testimonyong kabsat ko. May samananday to'y nga mangipakita, iti saan nga marukod nga ayat iti Apo, laksid iti anyaman nga nagbasulan tayo. Agyaman nakakabsat iti intayo manan panagdengeg. Dawatek kadi iti ayat tayo nga mangi-share and subscribe. Taadupay dagiti testimonyo nga umay nga agkakapintas nga intayo amin pagadalan ken mangted iti inspirasyon. Kadagitimet matigtignay ken ayat nga mangibingay iti testimonyo da, i-email tayo man dito share your testimony 21@gmail.com. Itiin tayo panagpakada, denggan tayo man iti mensahe na daytoy nga kanta. Kat gapuna nga nagtalawak, jag manusan aglangan ti pinangan, may sa syudad ti naturong ko, bareng mayat aguray agasat ko. Awis ti lubong, jak naliklikan, kinakilo, naramid na strek ko, aduman pundan, kenurnong ko, sidirenak, iti konsinsyak, agyamanak, iti ama, tayo lapsut nak, manipod kasit ngetan, anak at nagak, jak ninamnama, makitag pa di lawag, managbasul lakas kanyak, adagaya mga ayat. Sarabi agsangsangitak adatima nanangagak una na sumreka tiruangan silulukat manipod ita agkabalay ta.
aswa kaya rigak ita ginarugit ko daranat ng ugas na mapukaw man namin naipundar ko isunat pudno makinabak ng ko agiyamanak titiyama tain lapsut nak manipod kasip ngetan anak at nagak jak ni nama amakitak pa'y dilawag managbasul akas kanya adagaya mangay ayan agiyamanak titiyama tain lapsut nak manipod kasikmutan anak at nagak jak ni nama makitak pa'y dilawag managbasul akas kanya at dagayang mangay ayat managbasul akas kanya at dagayang